Kia ora, ko Waretini Wano toku ingoa, no Taranaki ahau, ko toku ngakau nui ko te heke ngaru. Nōna e ono tau ana, i kaha puta rāua ko tana pāpā ki te eke ngaru. Koirā tāna mahi mai taua wā, mohoa nei. Nā reira, ia rā ka eke ngaru ia, he pārekareka tēnei hākinakina ki a ia. Ko āna kupu whakatūpato, kia ngāwari te haere, he wāhi mōrearea te moana tamariki mā, nā reira, kia tūpato i ngā wā katoa. Arā noa atu ngā whakataetae kua oti i a Waretini. Arā ko ngā whakataetae ā-rohe, tae atu ki ngā whakataetae ā-motu. Kua puta te ihu o Waretini ki Ahitereiria, ki Bali, ka mutu ki ngā kokonga e whā o te motu. Nā tēnei hākinakina ia i kawe. Ko tētahi āhuatanga rawe ki a ia ko ngā mahi hopu whakaahua. Ka whakaahuatia e ia āna nei mahi, tae atu ki ngā mahi a ōna nei hoa. Hei tāna he pai ngā mahi hopu whakaahua i te mea ka tūtaki koe ki ētahi tāngata nō tawhiti. I tēnei tau i eke a Waretini ki te taumata tuarua i ngā whakataetae ā-motu. Ko tōna āwhero nui, kia uru ia ki te kapa tipitipi i te ao, heoi anō, me whakaheke werawera ia. Ko Heke Ngaru toku ngākau nui, mahia te mahi.